Nan dam cio hna maw? 2026 April ni 10 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimun Ṭha Bawr ka si. Taingen um SSPC ralkap anmah le mah kar kahnak in Captain Aung Min Oo a thi. Kalay ah a ruak an vui. Chinram Tedim peng Siyin hmunram Taingen khuachung ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl anmah le mah kar meithal kahnak in Captain Aung Min Oo a thi i nizaan April ni 9 zanlei sang ah khan Kalay khuapi ah a ruak an vui kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah fehter in an chim. Falam khuapi lak ṭhan ding ah Kalay khuapi in rallam sialmi SSPC ralkap pawl chung in Taingen khua ah umhmun a khuar i Falam peng ralhmai ummi SSPC ralkap pawl nawl a petu hna Captain Aung Min Oo cu amah kuttang SSPC ralkap pakhat nih meithal in a kah caah a thi tiah kan theih. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun Captain Aung Min Oo cu amah kuttang SSPC ralkap pakhat nih meithal in an kah i hmakhatte ah a thi. Zeiruang ah a kah titu cu dikthlir in kan hngal kho rih lo. Taingen khuachung ah a kah hi a si. Captain Aung Min Oo hi Kalay khuapi ah hrambunhmi Khalaya 89 Battalion in Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nawl a petu hna zong a si ve. April ni 8 ah khan Falam peng kahdohnak ah hliamhma tuar i SSPC ralkap pawl le a thimi Captain Aung Min Oo ruak cu mawṭaw in an phurh hna i Captain Aung Min Oo ruak cu nizaan April ni 9 zanlei sang ah khan Kalay khuapi ah an vui. A ruak a thlahtu zong an tam ngai tiah Lungmali Post ah fehternak a tuah. Falam khuapi pan in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng cu rallam pali ah an i ṭhen i Zawngkawng, Lungbang, Khuangli le Sumhrang khua tiin hmunli ah umhmun an khuar. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih nifatin ti awk in an kham hna i an kah hna caah hmai an fong kho lo tiah theih a si. Kum nga chungah CDF Thantlang ralkap 60 leng nih an nunnak an pek i ralkap 20 leng nih pumcheu an pek. Pa dohthlennak kum nga chungah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Thantlang in ralkap 68 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap 25 leng nih pumcheu an pek kong CDF Thantlang chungtel Salai Ṭial Hram Ling nih April ni 8 zan ah khan amah pumpak social media cahmai ah a ṭial. Thantlang Peng Council CDF Thantlang dirhnak in kum nga tlinnak bi nawn in kan tuah. A liamcia kum nga kan cuan ṭhan. Hmailei kan mibu lamthluan zong saduh kan that. Pumpe rethei ralkap hna zong kan conglawmh hna. Lung zong a leng. A thar in tha zong a hung um ṭhan. Kum nga chungah kan ralkap 68 nih nunnak an pek. Minung 25 renglo nih pumcheu an pek. Thantlang a ciam. Ralhrang kut in tualchung mi 20 leng an nunnak a liam. Mah vialte pekchanhnak zoh ah daihthai awk a ṭha hrim lo ti hi lungput ah a fek peng. A dongh zan biasong tlorh ah Thantlang thar kong kan ceih. Thantlang kan chuahtak ni hlan i Thantlang khua kha cu tuanbia a si thai ko lai. Asinain van in siseh, vawlei in siseh, a lang in siseh, ral nih a hnahnawh ti lomi Thantlang thar hi a ra lio ko. Mah Thantlang thar tu cu kanmah te hrimhrim in kan lairel a herh. Thantlang peng kan i fun le kan ṭhawn ning nih Thantlang thar timi hmanthlak cu a suai te ko lai. Mah duh ahcun hi hnu kum thum ah Thantlang luh i kum nga ahcun Thantlang thar hmuh cio hi a si. Pathian nih kan hruai ko seh, tiah CDF Thantlang chungtel Salai Ṭial Hram Ling nih cun a langhter chih. Chinram Thantlang peng chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Thantlang Peng Council CDF Thantlang nih dothlennak an tuah kum nga tlinnak camtuak cu 2026 April ni 6 ah khan an tuah khawh kong April ni 8 zan ah phungning tein cathanh an chuah. Hualngoram hmaram chungah vate a kapmi paoh singhra liamter i hriamnam chuh an si lai. Chinram Hualngoram hmaram chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel Hualngoram Regional Government nih an hmaram chungah vate an kham i nawl a zul lomi cu singhra dantatnak pek an si lai pinah an hriamnam chuh a si lai tiah April ni 8 zan ah an thanh. Vate titlum lio kan phan ṭhan cang. Kan ram chung i a ummi vate an lohral lonak ding caah vate titit lio le tlumh caan April in August thla tiang meithal le airgun in vate kah kan khap. Ri kan khiahmi caan chungah airgun i put in ram kal lo ding in kan in theihter hna. Atu bantuk in nawl kan chuahmi a zul lomi paoh tangka singhra dantatnak pek an si lai pinah an i tlaihmi hriamnam zong chuh an si lai tiah Hualngoram Regional Government nih an thanhmi ahcun an langhter. Kachin ah a pasal thattu nu le a pasal ṭhing cu dantatnak pek hna ding in chungkhar nih nawlnak an tuah. Kachin ramkulh Bamaw peng Kangjia khua ah a pasal a that i mei in a ruak a khangtu nu le a pasal thah ding in a forhfialtu a pasal ṭhing cu fakpi in dantatnak pek hna ding in nawlnak an tuah kong thah a tongmi pa a chungkhar nih April ni 8 zan ah an chim. Kangjia khua ah khuasami Umari Malain cu a nupi le a pasal ṭhing nih a liamcia 2025 kum February thla ah khan sivai ṭhalo sii an pek i an thah pinah mei in a ruak an khangh. Cu bantuk in lainawngtu a nupi le a pasal ṭhing cu dantatnak an pek rih hna lo caah fakpi in dantatnak pek an sinak lai a chungkhar nih nawlnak an tuah hi a si tiah Kachin hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. A dikmi covo um seh ti kan duh ruangah KIO KIA zung zongah report kan tuah ko. Cozah pakhat nih cun thil sual pakhat a um tikah thil sining a dikmi a chuah khawh nakhnga ṭha tein chekhlatnak le hlathlainak an tuah i a phichuak an kawl ding a si ko nain atu hi cu sualnak a tuahtu hna lei ah a dir i biachimmi ko khi an lo. Cucaah a dikmi covo a um khawh nakhnga an tawlrel ding kan duh ko tiah a nupi le a pasal ṭhing nih an thahmi pa chungkhar lei nih an chim. Thah a tongmi hi Umar Malai kum 72 a si i a thattu a nupi hi Dawma Khongṭhuna a si. Sui cawi khat tal in a ngeihchiah sui ngun chawva an duh ruangah a nupi le a pasal ṭhing nih an thah tiah theih a si. Ral an hrialnak thlam chungah an thah hi a si. A hramthawk ahcun zu a dinnak ah a thi tiin kan ruah. A sui ngun chawva pakhat hmanh a um lo. Thlali thla a rauh hnu ah a thattu a nupi nih aa hrukmi sui pawl kan hmuh caah KIA sinah report kan tuah i an tlaih hna. Umari Malai nih a din dingmi zu ah hram belhthahnak sivai an paihpiak i cu hnu ah a pasal ṭhing nih a tlaih i a nupi nih cun a lu ah voi hra hrawng thintan in a tuk kong amah tein an sual an i phuang. Umarik Malan hi a nupi he an i umnak thlariat hrawng a si cang tiah thah a tongmi chungkhar lei nih cun an chim chap. Lainawngtu a nupi le a pasal ṭhing cu KIO KIA palik nih a liamcia 2025 kum July ni 6 ah khan an tlaih hna i Brigade 8 Battalion 5 ah pehzulh in chekhlatnak tuah hna ding in an kuat hna. Chekhlatnak an tuahnak hna caan hi thlariat chung tluk a rau cang nain mizapi theih ah dantatnak an pe rih hna lo. KIO KIA nih hin Lainawng Crystal in a dang case pawl zong mizapi theih in dantatnak an pek tuk hna lo ruangah atu zong ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna cu a dikmi covo a um sual lai lo tiin lungrethei in an um ko tiah Kachin hrambunh pakhat a simi. The 74 Media nih cun a langhter chih. Minchiam peng PDF le tualchung mi 11 SSPC ralkap ti a bu in an thah hna. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Hlapi Ai khua ah khuasami tualchung mi hna le anmah vengtu hna PDF tiin an dihlak fonh minung 11 cu SSPC ralkap nih a bu in an thah hna kong NUG cozah Ministry of Human Rights nih nizan April ni 9 ah an thanh. April nikhat zanlei sang ah khan Division 99 in SSPC ralkap thazaang 100 leng nih Hlapi Ain khua an luh hnawh i Kuki sianginn le fimcawnnak sianginn chungah umhmun an khuar. Cu hnu ah April nihnih zing ah Songkhua i umhmun khuarmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi fonh thazaang 100 leng zong Hlapi Ain khua ah an lut chap i zing suimilam 8 thawk in tualchung mi hna umnak inn pawl mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. Umnak inn pawl an khangh hnu April nihnih zinglei suimilam 10 hrawng ah khan SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl hnu an pil ṭhan i kangmei phalh ding in khuachung ah a lutmi cu drone in bomb pawl an thlak hnawh hna. Cun khuapawngkam thingkung tang i aa dormi tualchung mi hna zong drone in bomb an thlak hnawh hna caah tualchung mi a chanhchuahtu hna PDF ralkap pathum le kum 63 upa nu pakhat tiin minung pali an nunnak a liam. SSPC ralkap nih nunnak liammi hna ruak cu chungkhar sinah an pe duh hna lo. Kum 63 upa nu pakhat ruak a va latu hna zong SSPC ralkap nih drone in bomb an rak thlak hnawh hna caah kum 37 upa a fapa pakhat a nunnak a liam i a pasal kum 65 upa nih hliamhma a tuar. Cu pinah kum 60 upa nu pakhat le pa pakhat zong SSPC ralkap nih meithal in an kah hna caah an nunnak a liam chap. SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi fonh nih drone in bomb an thlak hnawh hna ruang le meithal in an kah hna ruangah hin nunnak liammi tualchungmi pariat le PDF pathum tiin an dihlak fonh minung 11 an si. Nunnak liammi hna ruak cu chungkhar hna le khuami nih lak ding in an hal hna nain SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl nih cun an duh lo. Kanmah nih kan vui ko hna lai an ti i mei in an khangh hna caah an ruhro lawng an lak tiah NUG cozah Ministry of Human Rights nih a langhter. Cu hnu ah April nili ah khan SSPC ralkap pawl cu khuachung ah an lut ṭhan i a tang rihmi inn pawl zong an kho chap caah a dihlak fonh inn 210 a kang. Atu bantuk in SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih tualchungmi hna cung i nuhrin covo an buarmi pawl cu NUG cozah Ministry of Human Rights nih fakpi in an dohkalh i dantatnak pek an si khawh nakhnga a si khawh chung in ṭuanvo lak an timh kong zong NUG cozah Ministry of Human Rights nih an thanhmi ah an langhter chih. SSPC ralkap hriamngan kahmi ruangah tualchungmi pahnih mei nih a kangh hna i an thi. Karen ramkulh Ṭhawe pengkomh, Palaw peng, Pichia khuachung ah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah umnak inn pathum a kaang i tualchungmi pahnih zong meikanghnak in an nunnak a liam kong Karen National Union KNU nih nizan April ni 9 ah an thanh. April ni 7 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan Miakpi Battalion 280 in SSPC ralkap pawl nih Pichia khuachung ah duhpaoh in hriamngan an kah i inn thum a kangh pinah tualchungmi pahnih zong meikanghnak in an nunnak a liam tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia nili zongah khan Sawṭhi peng Nyaungpinci khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in pang 200 bawm lungthum an thlak ruangah tualchungmi Saw Min Tu a nunnak a liam i Mangpang Ṭah kum 30 le Saw Maw Ye Thuh, Saw De le kum 25 tiin tualchungmi pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah a luancia March ni 30 zongah khan Taungu Air Force sakhan in a kaimi SSPC ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih Mu peng chungah pawng 500 bom lung hnih an thlak i cinthlaknak dum ah rianṭuan liomi Mah ti miahtu kum 23 le mah Santawta kum 4 nih hliamhma an tuar tiah theih si. Tamphiu Zayat peng Ṭhinshu khua SSPC ralkap sakhan luhhnawh in an kah i minung paruk an thi. Mon ramkulh Tamphiu Zayat peng Ṭhinshu khua i a ummi SSPC ralkap sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap paruk an thih kong Romania Mo Army RMA nih nizan April ni 9 zing ah an thanh. April ni 7 zinglei suimilam 4 hrawng ah khan Tamphiu Zayat peng Ṭhinshu khua i a ummi SSPC ralkap sakhan cu Ramangya Mo Army RMA nih an luhhnawh i an kah caah SSPC ralkap paruk an thi i a dang pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu sakhan ahcun SSPC ralkap thazaang 50 hrawng an um. Minung paruk an thi i a dang pariat nih hliamhma an tuar. Hliamhma a tuarmi chungah hin minung pathum cu an hliamhma a fak ngai tiin kan theih. Kaphnih kar kahdohnak ah hin hriamnam kan lak chihmi tu cu a um lo tiah Romania Mo Army RMA nih an thanhmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in a luancia April ni 5 zongah khan Mudong peng number 8 lampi cung i a ummi Yangdang khua le Kunhlah khuakar ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl cu Ramanya Mo Army RMA nih an kah hna caah SSPC ralkap pakhat a thi i a dang pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. KNU nih thongtla 30 leng luatnak an pek hna. Karen ramkulh Phan pengkomh chung i a ummi Karen National Union KNU Brigade 7 thonginn ah thongthlak a tongmi hna chungin thongtla 38 cu luatnak an pek hna kong Center KNU nih nizan April ni 9 ah an thanh. KNU Brigade 7 thonginn ah thongthlak a tongmi hna chungin thongtla 38 cu April ni 6 ah khan an chungkhar sin ah an kir ṭhan khawh nakhnga luatnak kan pek hna. Luatnak kan pekmi hna hi thongtla pawl chungin a nunzia aa thlengmi, kum upa deuh le a ngan a dam lo deuhmi tiin kan thimmi hna an si i atu hnu ah sualnak an tuah ti nakhnga lo biakamnak minsen zong kan thutter hna hnu ah tluang tein anmah le khua cio an phak khawh nakhnga zong kan tawlrelpiak hna tiah Center KNU nih an langhter. KNU nih thongtla pawl chungin luatnak an pekmi hna lakah hin tlaihhrem, lainawng le rithaisii ruangah kum 7 leng thongthlak ding in biakhiah piakmi hna cu an i tel lo tiah theih a si. A luancia 2026 February 23 zongah khan KNU Brigade 6 hmunram Duplaya pengkomh thonginn ah thongthlak a tongmi hna chungin thongtla 104 cu luatnak kan pek hna. Thongthlak a tongmi hna nih hin an sualpalhnak an i theih i sualnak an tuahmi cu fimchimtu ah an hman i nawl an zulh ahcun thongthlak ding in biakhiah piakmi kum le caan kan ṭhumhpiak deuh hna. Nawl a zul i ṭha tein a ṭhu dirmi cu hmailei i luatnak kan pekmi hna chungah an i tel kho ve te lai tiah Center KNU nih thawng an thanhmi ahcun an langhter. SSPC kuttang PNO P2C pali cu rithaisii tlang 40,000 he an tlaih hna. Shan ramkulh thlanglei Pinlang peng Panglang khuapawng i a ummi Lengli hleidonh cungah Ne Win Htun hruaimi SSPC ralkap kuttang Pao National Organization PNO P2C pali cu rithaisii tlang 40,000 he an tlaih hna kong Shan ramkulh thawngzamhnak nih nizan April ni 9 ah an thanh. A luancia April nili zanlei suimilam 5 hrawng ah khan SSPC ralkap he a ṭangṭimi PNO P2 seat in Ne Win Htun nih a hruaimi hna ralkap pali nih an i citmi rang mawṭaw cu chekhlatnak an tuah i rithaisii tlang 40,000 he an tlaih hna tiah theih a si. Rithaisii tlang pawl he an tlaihmi hna cu Ne Win Htun nih a hruaimi hna PNO Battalion 7 in Khun Maung, Khun Htun Chit, Khun Nyaung Chan le Khun Ne Win Htun tiin an dihlak fonh minung pali an si i SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah PNO Pyituhsit ralkap ah a lutmi an si. Pingkhun khua le Pengnuai kong khuami an si. Cu pinah chekhlatnak an tuah hna i anmah he aa pehtlaimi Lengli khua ah khuasami Kawlingkaw zong an tlaih chih. A tlaitu hna hi SSPC ralkap kuttang palik an si tiah Chin ramkulh ah hrambunhmi Mekhaung News nih a langhter. Malaysia ah Myanmar rammi 17 tel in ramdangmi 130 leng tlaih an tong ṭhan. Malaysia Selangor ramkulh Shah Alam khuapi le Lakong ah April ni 8 ah khan Malaysia nawlngeitu pawl nih chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi 17 tel in ramdangmi 133 an tlaih hna kong Malaysia Immigration Zung nih an thanh. Cu tlaihkhihnak operation cu Malaysia Immigration Zung in Director General Datuk Zakaria Shaban hruainak in officer 145 nih zinglei suimilam 11 hrawng in an thawk. Ramdangmi 162 cu chekhlatnak an tuah hna i cu chungah ngeih a herhmi catlap document tlamtling tein a ngei lomi minung 133 an tlaih hna hi a si tiah Malaysia Immigration Zung nih an langhter. Tlaih a tongmi ramdangmi 133 cu Indonesia, Bangladesh, Pakistan, Myanmar, Nepal, Vietnam le Taluk rammi an si hna i kum 20 in kum 45 kar pa lawngte an si. Cu chungah a tam bikmi cu Bangladesh rammi an si i minung 65 an i tel. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu pa 17 an si tiah Malaysia Immigration Zung nih an thanhmi in theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.